1894 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче халӑхсем хушшинчи Олимп комитетне туса хума йышӑннӑ. Ертӳҫине Пьер де Кубертена лартнӑ. Шӑпах ун чухне Олимп вӑййисене чӗртсе тӑратма йышӑннӑ. Ҫак куна халалласа 26-мӗш ҫул Пӗтӗм тӗнчери Олимп кунӗ иртет. Раҫҫейре кӑҫал ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70, Мускавра Олимпиада иртнӗренпе 35 ҫул ҫитнине халалланӑ. Олимп кунӗнче вӑрӑм дистанцисене чупусем йӗркелеме сӗннӗ. Шӑпах ҫак спорт тӗсӗпе кирек кам та туслашма пултарать. Ятарлӑ вырӑн та, спорт инвентарӗ те кирлӗ мар. Раҫҫей спортсменки Ирина Скворцова Шупашкарти Олимпийский стадионта пуҫтарӑннисене уяв ячӗпе саламланӑ май паян пурте спортсмен тата ҫӗнтерӳҫӗ пулнине палӑртрӗ. Эсир шӑрӑх ҫанталӑк пулнине пӑхмасӑр кунта килни пысӑк ҫитӗнӳ терӗ. Олимп кунӗ 5 ҫухрӑмлӑ чупуран пуҫланчӗ. Кунта тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Чи пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таранах. 80 ҫулти Александр Захаров халӑх йышлӑ хутшӑнакан ӑмӑртусене яланах килет. Пурне те куллен чупма сӗнет вӑл. Чупасси вӑл вӗт эпӗ тепӗр хут калап, наверное, все-таки пӗтӗм организм ӗҫлет. Александр Новиков 5 ҫухрӑмлӑ дистанцие пуринчен малтан чупса тухрӗ. Профессионаллӑ спортсменшӑн ку пысӑк ҫитӗнӳ мар паллах. Анчах сывлӑхран пӗлтерӗшлӗрех парне пулма та пултараймасть тет вӑл. Тренерпа калаҫнӑ. Калаҫрӑмӑр та тренировка вырӑнне ҫак старта участвовать шутларӑмӑр вара. Ирхине чупма тухмалла. Лайӑхрах пурӑнма пулать спортпа. 1980-мӗш ҫулти Мускаври Олимпиадӑра ӑмӑртусем спортӑн 21 тӗсӗпе иртнӗ. Олимп кунӗн программи те анлӑ пулчӗ. Дартс, пляж волейболӗ, баскетбол, футбол. Ҫамрӑксем урам баскетболне килӗштерни палӑрчӗ. Кунта 30 команда тупӑшрӗ. Паян Чӑваш Енре Олимп кунӗпе танах сывлӑх кунӗ. Стадионсем, бассейнсем, тренажер залӗсем пурне те тӳлевсӗр йышӑнаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, сывлӑх кунӗ уйӑхне пӗрре иртет. Футбол турнирне вара хамӑр регионти командӑсем ҫеҫ мар, Кировран та спорт ветеранӗсем ҫитнӗ. Шӑпах вӗсем ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫрӗҫ те. Республика кӑларӑм.